Perkenalkan, nama saya Irfan Mujib. Saya di PT Sawit Arum Madani dipercaya sebagai, kalau di sini dinamakan supervisi ya, 2 orang pemrakarsa di Blitar. Jadi pemilik PT Sawit Arum Madani adalah asli orang Blitar. Jadi dari keprihatinan 2 orang tadi, Pak Marmin Ciswoyo dan Pak Haji Masngud Imam Santoso, melihat Blitar Selatan itu, mohon maaf mungkin dari segi ekonominya sedikit berbeda dengan wilayah Blitar Utara, dilihat dari hasil panen, pertanian dan perkebunan. Jadi dipilihlah tanaman kelapa sawit karena tanaman kelapa sawit itu dimungkinkan bisa panen 1 tahun 24 kali. Yang tadinya Blitar Selatan itu panenannya hanya ketika nunggu musim hujan. Jadi dengan tanaman kelapa sawit diharapkan bisa meningkatkan ekonomi masyarakat, khususnya di pertaniannya. Ini namanya fiber. Fiber dari kulit luar sawit itu diproses, diperas, hasilnya menghasilkan fiber ini. Nanti untuk mendukung istilahnya bahan bakar dari boiler. Jadi selama produksi pengolahan minyak itu kita menggunakan bahan bakar dari fiber itu. Nggak ada ceritanya sawit nggak laku seperti, mohon maaf, jadi seperti produk-produk yang lain mungkin. Karena sawit itu merupakan salah satu sumber bahan pokok, pasti laku, pasti terjual. Salah satunya ya minyak goreng itu yang paling banyak menjadikan produksi kelapa sawit. Dan turunan-turunannya juga banyak sekali. Dari makanan dan obat-obatan, kita tidak menutup mata salah satu produksi yang bisa meningkatkan ekonomi, termasuk komoditi yang paling unggul, terutama saat ini juga program pemerintah juga sedang menggalakkan yang kita namakan B30 atau B50. Kalau itu bisa berjalan, itu juga pasti bisa meningkatkan. Ini limbah padatnya solid seperti lumpur. Nah ini biasanya untuk campuran pakan ternak bisa, untuk pupuk juga bisa. Cuma untuk saat ini yang biasa ngambil itu untuk pupuk organik. Ini limbah, ya dari limbah minyak. Biasanya kalau minyak ini sisa dari pencucian atau proses produksi, kita tampung ke selat-pit, kolam selat-pit. Itu nanti biasanya masih bisa dikutip minyaknya. Kalau memang itu masih bagus, kita ambil, keluar itu sudah jelek, kita bisa tetap kita kutip. Nanti untuk istilahnya kita jual dari PAO. Selain hasil produksi yang dihasilkan dari kelapa sawit, limbah hasil produksinya juga masih bisa dimanfaatkan, terutama untuk pupuk ya. Untuk pupuk di Blitar sendiri juga beberapa sudah dimanfaatkan untuk digunakan sebagai pupuk organik. Kemudian janjang kosongnya juga kita sebagian yang sudah lapuk itu juga manfaatkan langsung ke tanaman pertanian. Jadi kalau mungkin ada perorangan atau mungkin yayasan atau lembaga ataupun pemerintah yang tertarik atau berminat tentang kelapa sawit, masih sangat terbuka lebar. Artinya ketika ada hasil panen pasti kami beli. Pasar sudah ada tapi barang juga sedikit. Jadi kalau ada barang pasti terserap, berapapun jumlahnya pasti kami tampung.